So sometimes dama dee mun a discourage people, like, only xamuma ci dara, dama ko dee mun a call sometimes. Su ma demee ba ma bugg a give up, ma ne ko, Oli, you know what, I'm so tired, I can't take it anymore. Mu ne ma, I know, Fatou, xam naa neexut, yombut, but keep on pushing. Xam naa la, yow su méttee si nga dee gën a dëgër. So keep on going. Dama ko dee wax ne amul benn problème. Sometimes nga gis ku jënd bagage si yow sax, mu dem ba àgga, borom andi la ay fitna, you know, nga bugg a daw fitna bi, du ragal, you know, you accept so many things that you really know that you are right, but you just accept it because bugguloo fitna. Nekku danga ragal, but bugguloo fitna. Yooyu yëpp dama ko dee mun a face si business bi Figo, but yeneen yi ma ñàkk si suma xaalis bu bëri. Sometimes nga gis ku jël bagage si yow sax, mu bañ laa fay, di la saaga. Loolu yëpp dem naa through it, you know. Nga gis koo xamante ne dafa ñëw sa kaw, wax la wax yu neex, ba nga ekkati sa bagage nga jox ko ko, bagage bi àgga, at the end of the day fay bi jot, mu la andil ay fitna, di la andil ay problème, di la tapas si ay fitna because of danga famous, mu ngi ut yoon bi nga xamante ne pour damage la, nga ko muñ. Yaa, nga ko muñ, danga ko dee muñ. Yeneen yi dama toog suma néeg ma jooy, because lu xew, dama dee xam ne ay, like, am naa suma right, mun naa koo def comme ñeneen yi, jéem a post ay nataal, wax li ma borom def, te bu boobaa ñi xam dëgga dinañ ma jox dëgga. Ba dama dee gis ne si man amul benn use. So dama dee gis ne, ok, foofu la seen xel toolu. Te ku ci nekk am nga doom, am nga raka, xëy na dinañ dem ba toolu fi ma toolu, nit mu def leen ko. Kon bu boobaa, bu gaay mer, na gaay dellu si seen parents yi, laaj leen kan nga musoon a soonal, koo xamante ne ndaw la, mu ngee daan dooleem si biiri business. Ba tey man lii di ma dal, dama ne affaire bi dafa mel ni rounders ball. Loo def nit ki rek, Yàlla moom la la dee fay si sa njaboot yi. So man foofu laa ko dee jàppee, like, koo xamante ne rek xooluloo ne rek Fatou Jaw ne xale la, ndaw la boo xamante ne mu ngee daan dooleem si media bi, sàccut, fenut, tappalewut, saagut kenn, ba dafa jug rek pour daan dooleem, encourage yeneen ndaw yi, nga ñëw si moom pour jënd, pour support ko. Thank you so much, I really appreciate. But soo xamee ne soo ñëwee si moom, dangaa jënd si moom pour teg ko fitna, please, maa ngi laa ñaan rek, jàppee ko ni sa doom, nga encourage ko moo jën nga ko disencourage. Dama dee dem through a lot, through a lot. As I'm talking to you right now, I'm going through a lot in those kind of things. But dama dee muñ rek, ma fàtte ko, jaala, xam ne, ok, man maa nekk di deal ak business, kon naa focus rek, concentrate. Yeah. Guys, dégg ngeen. Fatou Jaw ne wax na fi lu sad. Oh, thank you so much for the gift. Thank you. Guys, dégg ngeen. Dégg ngeen. Fatou Jaw ne wax na fi lu sad. Musuma foog ne yaa ngi face yooyu noonu tamit. As a woman, dama dee face some bullies. Gis naa ne business bi, yow, gis naa ne business bi comme yéen seen diggante la, waaye sad, dafa métti. Yeah, dama dee face some bullies in business. Bu yàggut nii rek, I face some bullies in business. Si koo xamante ne dafa jënd bagage si yow, you know, jox doomam bi nga xamante ne xëj na tey mun nga koo jur doom, mu jox ko mobile, mu laa saaga ndey wala mu laa saaga, di la wax yenn wax, nga koo déglu, nga noppi. Xam nga loolu, ndeysaan, xëj na man rek maa ko mun a muñ tamit. Xëj na am na koo xamante ne dina nekk si business, waaye loolu du ko muñ. Loolu moo gën a ndaw si li ma dee gën a receive in business, but I still move on, Figo. Yeah, loolu moo gën a tuuti si lu ma dee muñ si business. Ba tax na sax I don't want my family members to include in this media, seeing what I'm going through. Waaye léegi, ok, let's talk about biiri Gambia. Est-ce que biiri Gambia da nga dee mën a face façon problème yooyu noonu tamit? Oh my God, oh my God, of course, of course, of course, of course. Li si bëri sax, yeah, li si bëri sax, that is the part that it came most of the time. Yeah, li si bëri foofu la dee gën a jógee, yeah. Li si bëri foofu la dee gën a jógee. But I still love my Gambian people. Nothing will make me hate them, you know. So no matter how many bullies I'm going through them, I'm okay with it. I'm fine with it. I'm just a Gambian, young Gambian, and trying to do something. So I'm not there to fight anybody. I'm not there to quarrel with. Sometimes I can defend myself in a very civilized way, but I will not come out in the media explaining what people are doing me. You understand? So I always focus. Yeah. Ne man, Figo, wax naa la ko, man leena rek moo ma mun a jënda. Kuu kiliŋ doroŋ, wo le ka nte saŋ duniyaa baluwo kono, wo lem buuɲaa niŋ horomoo ti. Niŋ i tambita i ɲanta tambi la daamiŋ na pour ka nte soto, wallahi n ka n na time dii i la, hani n be faa kaŋ ne, n be wuli la le. Ŋa sii n na ɲaatiliŋ kaatuŋ hadamadiŋo, i maŋ moo soto miŋ tambita i ɲoŋ hadamadiŋo ti. I te feŋ soto la, i te feŋ soto la duniyaa baluwo kono miŋ tambita i ɲoŋ hadamadiŋo la, i ɲoŋ bunaa hadamadiŋo la. Ok. I ye a understand? N ko, ok, saayiŋ ŋa Maninka kaŋo fanaŋ fo domandiŋ baŋ. Hani, hani, n be muru la suruwaa le kaŋ. N be muru la suruwaa le kaŋ. Bari niŋ i ye a je n ka i jaabi ɲiŋ na, wo le mu, i ye buuɲaa niŋ horomoo miŋ dii n na, n na wo buuɲaa niŋ horomoo n ŋa a saŋ i buloo kono. Wala n naata sii jaŋ, n fanaŋ ye buuɲaa niŋ horomoo dii i la puru ka i jaabi i la kumakaŋolu la. Kaatu i maŋ moo miŋ wuluu, i maŋ a saŋ, i maŋ a daaluŋo loŋ, niŋ i bi naa la wo kaŋ, i kana a niŋ buuɲaa niŋ horomoo la. I lafita miŋ loŋ na, a ka a dii i la le. I lafita londoo miŋ soto la a buloo kono, a ka wo londoo dii i la le. Bari niŋ i lafita naa la moo kaŋ, komi ite le ye a saŋ, walla ite le taa mu a ti, i buka a soto, sako miŋ be konte, mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko kiliŋ ye n kuluu buuɲaa la, fula ye n kuluu niŋ hadamadiŋolu taaɲaa la. Miŋ ye a tinna, niŋ n niŋ i bi taa la, hani n niŋ i ye ɲoo bula, n nene buka nimisa. Kaatu n ka n hakiloo tu baake n niŋ n ɲoŋ hadamadiŋolu teema. N ɲoŋ bunaa hadamadiŋolu teema, n ka n hakiloo tu jee le. Puru n kana kuu ke i la miŋ ye a tinna siniŋ saama, wo le be a tinna la n na kaburoo be dete la n ma, walla a be dibi la n ma, n ka n hakiloo tu a to baake le. So, wo le ye a tinna kabiriŋ i ye n kili, a deteta baake ɲaa wo ɲaandiŋ, n ko le ko, n bi naa la n danku i la, kaatuŋ hadamadiŋo buka dooyaa, nte buka jutu fanaŋ hadamadiŋo la. Ala ye wo ke n to de, nte buka jutu hadamadiŋo la. I naata n kaŋ ɲaamiŋ rek, n fanaŋ ka taa i kaŋ wo le ɲaama. Niŋ i naata n kaŋ kuluwo niŋ buuɲaa niŋ horomoo la, n ka i joo wo kuluwo niŋ buuɲaa niŋ horomoo la le. Niŋ i naata n kaŋ nak, taranfanbuluyaa la, aniŋ malubaliyaa, n buka i tara a kono, kaatu nte maŋ tara wo sila siifaalu kaŋ. I ye a understand? Woto ite ye nte kili siloo miŋ na, n naata i danku wo siloo la. I lafita miŋ bee loŋ na n to, n ŋa a dii i la. N lafita miŋ dii la i la, n be a dii la i la a kono le. Miŋ ye a loŋ ko a maŋ kummaayaa nte to, n ka wo fayi jana le. Miŋ kummaayaata, n ka wo le bondi n ŋa a dii i la. Ok. So, Sister Fatou, ŋa a miira ŋa Mandinka kaŋo fo domondiŋ baŋ, ŋa muruŋ i la businessoo miŋ be Gambia, aniŋ i ka businessoo miŋ ke jaŋ, aniŋ i la mammaŋo TikTokoo to, i be ɲaadii le jee, ŋa a fo Mandinka kaŋo la domondiŋ baŋ, puru baadiŋolu doolu ye moyi jee. Ŋa a loŋ, fo n si a loŋ noo, jumaa loŋ Fatou ti, jumaa loŋ Fatou ti. Aniŋ Fatou, a be n kono ɲaadii le, Fatou bota muntoo le, Fatou, jumaa loŋ Fatou ti? Ok, Fatou mu Gambian diŋo le ti, miŋ ye a loŋ ko a wuluuta Ɲaani le. I ka a fo dulaa miŋ ye Kuntawuru, Gambia. Wuluuta Kuntawuru. Bota Kuntawuru Ɲaani. Bota Kuntawuru. Ɲaani ka diŋo le ti. Haa, Ɲaani kono, miŋ maŋ a loŋ n bota lasiloo miŋ to a maŋ siyaa, kaatu nte bota Dahaba Kunda le, Ɲaani. Moo bee ye m mama musoo loŋ ne, i ka a fo a ye Jontaŋ Kijera. Nte mama musoo mu Jontaŋ Kijera le ti. Ɲaani saatewo kono, moo bee le ye n na Jontaŋ loŋ. So, nte bota Ɲaani, wo le ye a tinna n naata ke Gambian diŋo ti miŋ ye a loŋ ko a ye a la Gambian diŋyaa buuɲaa, a ye a horoma, fo a ye a tinna a ka a siŋo loo dulaa jiibee le waati wo waati puru a kana boyi. Miŋ be a tinna la Ɲaani ka diŋolu be jutu la a la. Ok. N lafita i diyaamu fannaa miŋ na domondiŋ wo loŋ, i be baluu kaŋ TikTokoo kono ɲaadii le, aniŋ i la businessoo biriŋ jaŋ, i la taamoolu ka taa dulaa to, ka taa dulaa to, aniŋ komi i faŋo ye a fo ɲaamiŋ ko i ye bitikoo yele Gambia le, miŋ ye a loŋ i ye Gambianoolu le taa i be dookuwo la jee, aniŋ bitikoo ɲiŋ be muntoo maafaŋ ne, aniŋ businessoo ɲiŋ be taa kaŋ ɲaadii le Gambia kono? Alhamdulillahi rabbil alamin, kaatu nte ye a loŋ ne ko n maŋ suula faŋ moo ye a fo n ye ko Fa Jawane. Niŋ n ko n maŋ suula moo ye a fo n ye Fa Jawane, i mu Gambiyanoo ti walla fo i maŋ ke Gambiyanoo ti, ŋa a miira nte ye n faŋ yitandi le already. Kaatu kabiriŋ n na dookuwo ke Europe kono jaŋ, n na kodoo taa different nationality buloo kono jaŋ, n naa samba n faŋo la bankoo le to, miŋ keta Gambia ti. N na bitikoo yele jee. N be Gambia diŋolu fanaŋ maakoyi kaŋ jee, minnu ye a loŋ ko kabiriŋ n futata jee, n na bitikoo yele, n be i karandi kaŋ meccoo la miŋ ye a loŋ ko Allahu Taala Mansoo le ye a dii n na, a seneyaata n ma. N fanaŋ be a londoo taa kaŋ, n be a spread kaŋ n niŋ wo dindiŋolu teema ka i encourage, ka a yitandi i la muŋ ne mu ka laa i faŋ na, i la dindiŋyaa waatoo kono, aniŋ muŋ ne mu ka semboo boyi i faŋo taroo la ka a domo, muŋ ne mu a ti. Woto wo daliiloo ye a tinna kabiriŋ n na dookuwo ke jaŋ, a diminta ɲaa wo ɲaandiŋ, n muruuta Gambia, ka bitikoo yele jee miŋ keta salonoo ti, aniŋ fashion sobo, miŋ ye a loŋ ko n ka samatoolu le waafi jee, designer samatoolu, designer baagoolu, designer kurutoolu, aniŋ designer denikoolu niŋ feŋolu. N so miniti kiliŋ na baŋ ŋa continuer. Nte December a si ke noo n bi taa Gambia le, fo niŋ n taata n be samatoo saŋ na le, walla fo ali be price o le tara la? Niŋ i taata December Gambia, i be sandiroo ke la jee le. Bari nte be i so la sample la miŋ ye a loŋ ko i kuntu ɲoŋ naa je teŋ ɲaamiŋ a ɲanta guloo la kuu ke la, a ye guloo, aduŋ a maŋ tara guloo kaŋ. So n lafita le niŋ i taata jee, i ye sample dii i la miŋ ye a loŋ ko a be i kuntu ɲoo guloondi la le, a ye a malamanendi. I tambita sunkutu wo sunkutu la, i te a fo la koteke Figo. He, i jiibee Marine, i be a fo la Figo, you looking so beautiful, Figo, i fele ɲaa, i siiriŋ, Figo jumaa le ye a buloo laa i kaŋ. No, no, sampo ɲiŋ faŋo ye n favour le, fo n se fresh noo domandiŋ. So samatoolu n be wo saŋ na le, no problem, saayiŋ n d'accord le. Denikoolu niŋ kurutoolu niŋ samatoo n be wo saŋ na le. Sampo ali m maakoyi woto doroŋ, niŋ a banta n ka taa jee n ka a taa. Bari n be i boyindi la le de. Ka jumaa boyindi nte? Figo, i ka diyaamu le, niŋ i ye a. Ok, saayiŋ ŋa continuer business. Ok, ŋa continuer. Diyaamu, n be i moyi kaŋ ne. No, ŋa continuer business o ɲiŋ noŋ, Gambia ɲiŋ hani saayiŋ i be wo le to? Haa, so n na wo le yele Gambia tundoo kono. So dindiŋolu bi jee minnu ye a loŋ ko i be mecce karaŋo la, doolu be mekaboo karaŋ kaŋ, doolu be kundadaa karaŋ kaŋ. Alhamdulillahi rabbil alamin. Saayiŋ bitikoo ɲiŋ be muntoo maafaŋ ne pour niŋ miŋ soolata sandiroo la jee, walla because, haa, moo doolu be jee, i be lafi la le ka i la sopoo je, taa jee, i ye make-uping ke, walla kuu doolu ye a loŋ ne. Aduŋ nte la musoolu siyaata ɲiŋ TikTok la, wolu bee la futuu siitoo, ŋa a loŋ ne half o bee m be lafi la i taa make-up la jee le. Figo, you are not serious. Ok, problème te a la. Bitikoo ɲiŋ be Tunkara Plaza, Jinne motoolu ka loo daamiŋ. Bitikoo ɲiŋ be jee le. So, niŋ i futata jee rek, a maŋ jari i ye ɲininkaaroo ke baake. You gonna see the shop and then Jinne motoolu ka loo daamiŋ, Serekunda School maafaŋo la, yeah. A be wo le to, haa? N na moolu, ali ye a moyi le. Ok, so business o be jee ɲaadii le, a be taa kaŋ ne domandiŋ, domandiŋ, aniŋ i ye minnu doo, i la dookuulaalu minnu be jee, i ye a loŋ ne. Haa, i be. Ok, bravo daal, comme ite faŋo ko di daal, comme. Yeah, n na dookuulaalu minnu be jee, i ye make-upoo noo baake le, dindiŋolu ye make-upoo noo, they can make up more than even me. Alhamdulillah, they doing wonderful, they working, and then n na dookuulaalu minnu ye tu jee right now, wolu le be n na dindiŋolu faŋolu karandi kaŋ make-upoo la. Fo jee niŋ nte faŋo bi naa la, inshallah. N bi naa la December, bari m maŋ a loŋ waati jumaa le, kaatu nte wo ye n na kuwolu loŋ ne, m buka sara, n ka jeeki jeeki le paraŋ. So, minnu ye a loŋ ko wolu le lafita make-upoo karaŋ na, i ye stand by. Haa, i ye stand by, i ye tara m batu n na, kaatu niŋ n naata ɲiŋ siloo, inshallah, maybe m be meŋ dii n na le pour ka i dadaa.